Gap hai nok jih gleh dan. Ajaib dua aneuk deh, ubat. Makan apa tu, Bang Budi? Durian. Durian. Durian kampung. Manis, Bang Budi? Oh, jaminan. Ya, mana buahnya, Bang Budi? Ini contoh barang. Oh, ya, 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 ya. Buah durian berduri-duri ini, Bang Budi. Jadi, cara kupasnya gimana nih, Bang Budi? Pakai pisau. Oh, pakai pisau? Bukan pakai tangan, ya? Oh, jangan. Kalau pakai tangan gimana? Harus kita cukur dulu itu ya durinya, ya? Oh, gini cara bukanya. Tapi harus panjang kuku. Oh, buka pakai kuku? Masuk kuku dalam sini, tarik terus. Ha. Yang udah dibuka tadi pakai kuku apa pakai pisau? Pakai kuku campur. Kuku campur? Ha. Apa itu kuku campur, Bang Budi? Kuku ada, pisau ada. Oh, campur-campur. Berarti durinya itu nggak harus diragom dulu tu, Bang Budi, ya? Duri buahnya, ya? Kalau diragom lebih mantap juga, tambah manis. Tapi hari ini karena di sini kan. Ya, ini tajam nih. Pulang nanti, bawa pulang sampai ke rumah nanti ku pindah ini. Ya, dibotakin, Bang Budi. Pakai itu. Ragom. Ragom. Ragom cukur rambut, ya? Ya, ya, ya. Durian enak. Kita di posisi sekarang lagi di Pantai Bahagia, Kampung Kiro, Kecamatan Paya Bakong. Ya, Bang Budi? Di atas gunung ini. Di atas gunung, tinggi, tinggi sekali. Ya, ujung habis. Ujung habis. Ya, oke, habis jalan. Bukan, bukan ujung habis. Gini, tinggi habis. Tinggi habis, ya, sampai ke udara. Ya, oke, Bang Budi, selamat menikmati buah durian, Bang Budi. Ini habis menikmati buah durian, kita mandi-mandi, Bang Budi, ya. Ya. Oke, siap. Let's go, Bang Budi, makan terus, langsung kita terjun, oke? Kutelan anaknya, ya. Oke. Bisa? Bisa, bisa. Oh, jangan, jangan, Bang Budi. Telan anaknya, jangan, Bang Budi. Tumbuh di perut nanti orang tua-tua bilang, Bang Budi. Oh. Nyan pu ka neumat umpang, teman. Kok nak manoe langkrung nyoe? Langkrung Pantai Kiro nyoe. Oh, kok gleh ie, kok lagak. Teman, pakai umpang lagak? Hana deuh keumeja basah. Oh, keu ija meusalin, keu ija rha. Tadi pakai nyoe keu ija basah. Ya, ya, ya. Cap pokoknya, cap tepung terigu. Ilée. Oh, man sayang-sayang tu umpang sit lagak. Teriguku emas. Bak peureulée, ya. Terigu emas, berarti tepung terigu meuh. Nya, nya. Berarti inilah cara baru Bang Budi, cara darurat kalau mau mandi. Tidak ada ija krong, berarti umpang pun jadi. Bang Budi? Nya, bekas tepung ini, bekas tepung. Oke, lheueh nyan. Ya, langsung masuk alias dilop. Habis tu buka. Habis tu pindah bajée dah saboh. Pindah bajée. Suk leue. Ngon peue taikat, Bang Budi? Oke, guys, cara baru, guys. Kalau mau mandi, kalau tidak ada kain, berarti sediakan empang. Uma teulakeu nyang ka peucok. Ka paloe. Troe that pajoh boh nyan. Podri. Podri. Dek gam kali. Ha, kali mana dek gam? Ka peucok dengan otak teulakeu nyang. Nyan, guys. Uma dengan otak. Ya, cap tepung terigu. Oke, Bang Budi pakai goni dia mau mandi, Bang Budi, di Sungai Pantai Kiro. Sungai yang luas, sungai yang indah. Nyan langsung terjun ju Bang Budi, ya. Pakai bajée dalam, mana bajée dalam, Bang Budi? Bang Budi, pakai bajée dalam. Pakai. Tengok aurat ni dalam video nanti. Inilah kawan-kawan, Bang Budi lagi mandi karena kepanasan habis makan durian. Saking banyaknya makan durian, Bang Budi jadi panas, lalu merendam diri di sungai. Meunangoe, Dek. Jeuet meunangoe, jeuet meunangoe. Nyan jeuet bèk. Nah, cara manoe. Pang, pang, jeuet, jeuet. Jeuet keu nahan-nahan baru dalam, pakai pang. Jeuet baru dalam. Jeuet, tapi kadu, ah. Cukup mangat manoe, cukup gleh ie. Cukup gleh that ie. pun mangat. Mangat manoe, Bang Budi, ya? Segar tanyoe. Nyoe lam krueng Panté Giroe, Bang Budi. Oh, oke, iya lagèe nyoe, that, iya manoe tabe di tiep uroe. Ya, na tom jak keunoe, Bang Budi, kah? Hana. Hana, nyoe baru phon, nah. Ha, tipu. Tapi lagak that krueng nyoe. Lagak that. Lagèe di Batèe Iliek tadi. Ié gleh lam pi, ya. Bak ié gleh nyang galak tu. Nyang ke. Tateumeung drop eungkôt-eungkôt, nah. Nanti tu hari eungkôt empat raya tu. Mana empat drop? Nyoe, nyoe ni batèe. Oh, nampak tu, dek. Ini tengah mutom, empat. Begitu indah pemandangan alam yang masih alami memang. Ini sangat cocok bila digunakan atau dijadikan destinasi wisata. Kita bisa lihat bagaimana indahnya pemandangan sungai di Kampung Kiro, Kecamatan Paya Bakong.